lai cu. Pakhatnak bik ah chim ka duhmi cu mipi nih kan i tinh lengmang mi theipar kan hmu tak lai maw hmu tak lai lo timi kong khan ka van chim lai. Pakhatnak bik ah kan hmuh lai zeiruang ah cun atu Kawlram pumpi Makuai hei ti bantuk te pawl Mindat lei Matupi lei hei ti bantuk cun Hakha Thantlang ti bantuk hmanh nih tu he mah pengtlang uk mah ti uknak ding ca hram an thok pah cang tu he. Cu lawng si loin ka bia hram thok ka duhmi cu si cun atu he kan herh taktakmi federal charter pi cu nizan nai te pitu ni la khan puai an tuahmi ah khan fehter a si cang i mah federal charter pi federal phunghrampi a tungtai pi cu a rauh hlan ah mipi sinah thannak an tuah cang lai, theihternak an tuah cang lai ti kha NUCC nih an chim. Mah cucu zei ka ti lai, teinak hmual nganpi pakhat tluk a si. Mah i lungtlin an lungtlin pi khawhmi mu fehternak a tuah khawhmi kha a biapi tukmi pakhat teinak pakhat kan hmuh bantuk si cang. Mah charter pi kha part 1 le part 2 in a um i mah part 1 le part 2 kha fehternak an tuah cang pi tuk ni la khan ca mu. Mah federal charter kan timi hi federal phunghrampi si dih rih lo, a tungtlang kha si. Mah khan fehter hnu kan khan federal phunghram pawl kha duhsah duhsah te khan chapter 1 chapter 2 te khan ha chapter section te khan then then lai, TLS te lai. Mah ti tialnak ding ca khan tungtlang pi sermi a si. Mah kha kha pringin pi kha mu fehternak a tuah cang, a rauh hlan ah mipi sinah mah kha kha chuahternak, langhternak, theihternak kan tuah lai ti NUG nih thawngthanhnak an tuah. E ma cu NUG lei, oh sorry, NUCC lei hruaitu U Maung Maung khan media chimmi cu si. Cu good news pakhat si, thei ngai pakhat si. E February ni khat in nihin ni tiang he zeidah kum khat kan tling cang. Tuak hmanh law February ni khat in nihin ni tiang kum khat kan tlin ah hin mipi dohthlennak hi ni khat te zong kan i din sual lo. Ka palh hnga dek maw? Kan i din bak lo, ni khat te zong kan i din lo. A kenkip in ni fatin te sandah piahnak a um, tukdohnak a um zungzal. Kum khat chung a dai bak lo. A kenkip in phomhnak vei mipi revolution kha a cawlcanghnak a um zungzal. Khoika hmunhma kip poah maw? Kum khat guys, kum khat chung ni khat te zong kan i din sual lo ti usih law kan palh theng lai lo. Cu chungah teinak tampi kan hmuh ve bantukin mipi lei in sungtlaknak thi le lonak te zong a tongmi kan um ve. Kum khat chung din lo te kan kal timi cu mit hmuh tong se elok tha lo mi mu. Eh kumin kunai shi shi hruaitu kumin kunai bia chimmi te kha tong pal te van lak ta ka duh mi si cun interview chimmi min khu na pek na chungah a chimmi cu hlan ah cun te February February 1 chung i uknak an rak lak ah lio ah khan Save Myanmar tiah vawleicung ram kip ah kan bawm u tiah kan rak au. Bawmh kan rak hal len hna. Asinain a hnu ah cun kanmah tein tuk a hau, kanmah tein dir a hau ti kan vun fian tikah kanmah tein kan cawlcang i kanmah tein dohnak hram kan thok tikah teinak ling nganpi kan hmu cuahmah. Cu teinak ling nganpi kan hmuh cuahmah tikah ralhrang thingkung nganpi cu a hrap cheu kan tan khawh cang a si. Ralhrang uknak thingkung nganpi mu a hrap cheu kan tan khawh cang i a hrap cheu a hrap cheu hi cu kanmah nih tan hau ti lo, mah tein tlu te ko lai ti kha chimmi cu si. Phundang kan chim cun thingkung lianpi nganpi khi kan tuk kan tuk kan tuk kan tuk a lai hawng kan tan khi cun tampi thazaang sai hau ti lo cu mu, amah tein weight kha control kho ti lo i kung ti tlu ko cu mu. Ema kha chim duhmi cu si, ralhrang uknak pi hrap cheu cang tan khawh cang i mah weight he amah ralkap nih ralhrang nih a control kho ti lai lo i amah tein a tlu te ko lai ti kha kumin kunai nih cun a chim. E a chim duhmi cu nihin ni tiang ah dothlennak kan tuahmi ah hin teinak tampi kan hmu cang i ralhrang hrampi a hram cheu cu kan tan khawh cang i amah te tluk kha amah tein tluk lei kha panh cuahmah cang ti kha chim duhmi cu si. E hi hnu lei zong ah international community vawleicung ram kip ah kan bawm ko cu kha bang au len hau ti loin khan anmah international community tu nih khan dai dai luci kan tuan pek hau ti lai ti kha chim. Phundang kan chim si cun teinak kan hmu lai, ralhrang pawl an tlu lai i cu pawl tikah khan atu i mipi cozah khi vawleicung ramkip nih phungning cozah in an kan cohlan khawh nakhnga ding caah anmah kha dai an tuan te hau, anmah kha dai luci an tuan a hau. Khi tik tu ah khin a dikmi, a felmi, a ṭhatmi tu an si khawh nakhnga ding ca kha a biapimi si ti kha a chim. Question kha cu hnu ka von rel te lai i sorry, ka von rel te lai i mah ka chimmi ka point pawl kha ka va chim sa, ka va chim tam sa lai mu cu cu hna kan hnawh sual hna lai, ngai tu zong khan hna hnawh sual lai. E atu tiang ah kan theih cang bantuk in NUG nih diplomatic in tampi vawleicung ram kip he pehtlaihnak ding caah tampi hlawhtlinnak a hmu, teinak a hmu ti cu zapi nih kan theih cangmi si kha ka chim ti lo, kan theih tuk laklawh cang i nan boring lam lai. Okay, Mipi nih kan duhmi theipar kan hmuhnak hnga ding caah teinak kan hmu taktak maw? Ka van chim lai, point one, point to point ka van chim lai, a tawinak tein ka van chim lai. Eh, yes, mipi nih teinak kan hmuhnak ding caah kan theipar kan hmu thluahmah. Zei ruangah ti si cun number one, ASEAN rianṭuannak ah ralhrang an hlawhtling man hi ni tiang ah short to the point tein ka chim lai maw rak ngai law. ASEAN rianṭuannak ah ralhrang an rianṭuannak hlawhtling maw? A tling bak lo. ASEAN a lung a tling bak lo i ha cut a zuam le zong tling lo i nihin ni tiang ASEAN lei ah sungh tlaknak tampi hmu ralhrang nih a tunak ka chim cuahmah lai ka lan cuahmah lai. Number two, UN na tah hlawhtling ma tling lo. UN ah maw ralhrang nih ha cut tiah kan mah cozah tling kan pom ko tiah aa zuam cuahmah nan hlawhtling ma tling lo. Lung a tling lo nihin ni tiang ah a hlawhtlin lawng cu chim loin UN nih ha cut tiah mawh a phorh lengmang mi si. UN phuntling nih maw UN UN UNSC te hna United UNHR UNA UNHCR te hna WHO te hna UNICEF te hna phuntling nih ralhrang cungah biatak tein mawhchiatnak an phorh. Cohlan cu chim lo maw? UN ah hlawhtling lo taktak. Cun tah vawleicung international pehtlaihnak ah hlawhtling ma tling lo? Point hnih ka chim cang ka mu. Vawleicung international i pehtlaihnak ah diplomatic a hlawhtling lo chiahru mak chiahru. A suk tuk cang mu ni tiang ah vawleicung ramkip nih an mawhchiat lawng si loin dantatnak tam tuk an tuah cang. Business sanction an tuah cang. Point pathum tikah point pathum ah ceilak an tla cang maw? Zei ruang dah kan tei lai timi pawl, zei ruang dah kan tei lai ti a khan lengmang pawl ca khan rak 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 chingchiah ulaw ṭha tein. E international community nih ni tiang lung a cohlang bak hna lo. Point pathum kan phan cang. Cun Kawlram kan rianṭuannak in tah zeitluk in dah kan ṭhawn kan zoh hna lai. Ni ni tiang ah CDM pehzulh tein tuah cuahmah a si. CDM pehzulh tein tuah cuahmah a si caah Myanmar cozah pi cu ṭha te a ran kho ti lo. Ni ni Hakha hmanh ah khin tuah kho law Hakha siang kaimi kan um lo. Sizung khi ṭha te a ran kho ma a ran kho ti lo. Hakha ti lawng hmanh ah upama ka langhter mu. Cucaah CDM tam tuk thazaang ṭhawn caah ralhrang nih cozah ṭha tein ran kho ti lomi cu fiang tuk in kan hmuh khawhmi cu si. Puai pali panganak ah an sung hrimhrim an sunghnak panga sang maw tu tiang ka chimmi ah hin mu. E atu tiang ah ralhrang pawl nih an uk khawhnak zei a si? Khuapi lawng uk khawh cang, khuate pawl uk kho ti lo. Cucu a sunghnak pakhat a lianngan taktak si hrih maw? Business ah sungh tlaknak tam tuk chiahru an ngei. Zeitin nan ngeih? Zeidah sunghmi cu si? Okay, zoh hna usih. Ralhrang nih a chuahmi business paohpaoh cu mipi nih boycott kan tuah, thil kan caw duh ti lo. Kachin ram te hna, Karen ram te hna ah ralkap chuahmi beer ho nan zuar duh ti lo, ralkap chuahmi beer ho nan kan la duh ti lo. Mytel te hna zong tam tuk hrawh piak hna. Kha bantuk ralkap chuahmi business paohpaoh kha tam tuk sung le tlaknak an ton cang. Mipi hrimhrim nih cawknak an caw duh ti hna lo. Kha zawn hrimhrim ah an tangka hmuhnak hrimhram tam tuk sunghnak um cang. Okay, point panga nak tikah panga nak paruk nak si ka thei ti lo, van rel van rel van rel ti cio te law. Cun a biapi cemmi an tangka hmuhnak hrimhram pawl cu atu he chah piak an si, an kihleng phenh piak an si. Zeitin dah si ti cun international community nih vawleicung ramkip nih economic in sanction an tuahmi hna tam tuk cang. US nih ceilak te sanction tuah cang hna. UK zong nih ceilak te sanction tuah cang hna. Europe zong nih ceilak te sanction tuah cang hna. Kha chung vialte an vun ngui kha zeitluk in dah va zor lai. Vawleicung ramkip nih economic sanction an tuahmi hna vun ngui zeitluk in a zor lai. A zor a zor lawng kha chim loin anmah ralhrang nih chuahmi company chung i thil cawk lomi tangka a lut lomi vialte kha van tuak hmanh zeitluk in dah thazaang va der cang mu kha vial hmanh khan. Cu lawng si loin an tangka hrihhram million million an hmuhnak tangka hrihhram pi Total le Chevron nih chuahtak cang hna. Nizan nai te ah APPT nih ṭuanvo lak lai ten chim nain zeitluk in dah effective um lem lo kan thei kho lo ni tiang ah a zei khom si ah ralhrang tangka hmuhnak zeitluk in dah sungzatlaknak a phak cang. Atu ka chimmi vialte kha van tuak lo ka nolh ti lai lo ve maw? Cun mah kha an sunghnak pawl cu si cang. Paruk tiang maw kha tluk khan an sung cang. Pasarihnak ah zeidah sunghnak si rih ti si cun anmah ralhrang chung lila in buainak a um peng timi cu kan theih pengmi si. CDM ralbawi pawl nih chim pengmi ah lahkhah zong an i pe kho lo. Cu lawng si loin ralhrang pawl leng anmah ralhrang chung pawl lila kha leng chuah an sianh hna lo, an hren hna. Nan tangka lahkhah kan i pe hna lai lo, sinain bank ah kan in khon piak hna lai, bank ah kan in chiah piak hna lai ti an hlen hna. Cuticun chuah a duhmi an tam nain leng zong chuah loin COVID ruangah tiah a cawng an piak chiat an pek hna i hohmanh leng an chuahter hna lo ti kha zapi nih kan theih. A chung ah zeitluk in dah ralhrang pawl an buai cang timi mu anmah chung zong ah an lung aa ngi lo cun seidet an ciah tuk cang, an lung an lungdong tuk cang ti kha kan theihmi si. Mah kha an sunghnak hrampi pakhat, an sunghnak hrampi a ngan taktakmi pakhat zong cu a si fawn. Point pasarih si cang, point pasarih, pasarih si pariat si, pariat si cang rua ka ti. Cun ralhrang pawl karlak ah, ralbawi pawl karlak ah pakhat le pakhat rian chuah, rian ṭhial timi um cuahmah cang tu ah kan hnu thla te zong ka rak chim cangmi si. Ralbawi cungah top rank a tlai bakmi ralbawi takmi pawl ralbawi takmi pawl pical tak cu an rian in chuah hna an rian an ṭhial hna. Ha cu an tuah to hna. Zei ruangah ti cun Min Aung Hlaing i order an ngaih duh lo caah an ruahnak aa khah ti lo caah khati khan tawlrel an rak si. Rem lomi paoh kha rak chuah a si. Cun anmah ralhrang zong le thawngthanhnak an tuahmi cu international community nih hi hna pawl kan chuahmi hna hi dantatnak pekmi hna sanction tuahmi an si ruangah ralhrang cozah ah riantuan ding an kaih lo caah kan chuah hna ti tiang kha an rak timi cu si. Okay. Anmah ralkap chung lila buainak le sunghnak le i remlonak zawn ah khan sunghzanak sunghzatlaknak ngan taktak pakhat kan hmuhmi cu si. Pariat si cang takau. Pariat si cang. Okay, mipi nih zeitluk kan tei cang ti si cun kan va zoh hna lai. Nihin ni ah Thantlang nan hmuh, Hakha nan hmuh, nai ti zei thawngpang nan thanh. Hakha nih Hakha peng thawngthang thawngthanhnak a tuahmi ka rak rel ti lo cu a tling tein ka chim ti lai lo. Hakha peng caan karlak zatlang uknak cu kanmah tein kan i ser cang lai ti si. Atu ni thawk in thanhca an chuah cang. Phundang kan chim si cun Hakha khuapi lawng khi ralkap kuttang um cang i Hakha peng khuate le paohpaoh cu mipi uknak um cang. Thantlang peng zong cu ṭhiamṭhiam khuaza le khuasawm ret leng nih mipi uknak mipi uknak kuttang um cang. Thantlang lawng ralkap kut um cang mi si. Thantlang le Hakha lawng ralkap kut um cang. Khuate le paohpaoh cu kanmah Hakha peng nih kanmah Hakha peng nih zatlak uknak ti kanmah ting na ser cang. Thantlang le peng nih amah tin zatlak uknak na ser cang. Mu cu teinak lian ngan taktak pakhat si. Ral ralhrang pawl caah sungh zatlaknak lian ngan taktak pakhat a si ve. Mah tluk cun teinak kan hmu timi kha a lang cang mu. Cucaah kan tei hrim lai timi letkhana letkhana tete an si. Kum khat a tlin ni ah atu ni ah ralhrang pawl uknak chuhnak kum khat a tlin ni ah Thantlang le Hakha peng cu uknak kanmah peng zatlang peng zatlang uknak hramhri te kha kan si cuahmah cang. Myu chung lawng ralhrang nih an uk khawh cang. Myu hmanh cu ṭha ṭhi in control kho ti lo. Hakha myu chung zong ah Chiangmai in control kho ti lo, Pingyai in control kho ti lo, a dangdang zung zong an control kho ti lo, a phungthang men an nung, an ran kho ti lo. E, Mindat kan zoh lai, Matupi kan zoh lai. Cu ve ṭhiamṭhiam si Mindat peng lai khuatelei kip ah, Matupi, Matupi peng lai khuatelei kip ah anmah tein cawlcanghnak hram an thok cuahmah cang. Chinram chung hmanh ah khan khan mipi uknak kha hram kan thok. Magway ṭain zong ah cu ve ṭhiamṭhiam cu si. E, a dangdang hmunhma kaya Karenni le zong ah cu ve ṭhiamṭhiam cu si. Zeitluk in dah teinak muithlam a cuan cang maw? 2022 chungah 2022 chungah teinak muithlam a cuang cang lai ti kan rak chim lengmang lo kan rak chim lengmang tawnmi cu atu kan chimmi pawl kha si. Atu tiang ka chimmi pawl liangluang kha na van hmuh si na van ngeih si cun ralhrang pawl zeitluk in a sungh cang timi cu pera ne fawi te dah khawh a si cang. Zeitluk in a sungh cang maw? Sicun khatlei zoh ṭhan hna usih, mipi thazaang ralkap zoh hna usih. Nihin ni ah PDF, CDF an ṭhawng chin lengmang. Mipi an thazaang ṭhawng chin lengmang i ral mipi nih ralhrang kan huatnak hna a linsa chin lengmang i mipi nih ralhrang cung i dohnak kha a ṭhawng chin lengmang ve. Cucaah caan karlak chungah mipi kan lungdongh lo a hau. Atu tluk in kan teimi um ti lo. Tam tuk sung tlaknak an ton cang ralkap pawl nih. An ton cang i cu lio te ah mipi nangmah le keimah kan lung aa rual lo i caan karlak ah kan lungdongh sual cun fawi tein tlak khawh zong a si timi zong kha ka chim lengmang mi cu si. PDF, CDF mipi ralkap an ṭhawng chin lengmang cang. An thazaang lawng ṭhawn si loin hriamnam zong an ngei chin lengmang cang. Mah kha si. Nihin ni tiang ah February 1 in nihin ni tiang kum khat a tling cang i cu chungah ralkap thong li leng an thi cang. Ralhrang maw i kahdohnak ah thong li leng an thi cang i hriamnam ngan ngan in ha cuti mipi ralkap cu an tuk hna. Vanlawng tiang an tuk hna. Asinain ralkap nan tei kho hna ma? An tei kho hna lo. Nihin ni tiang ah a sungmi cu ralhrang an si. A sungmi lawng an sungh lawng hlah ralhrang thong li leng an thi cang. Mah pawl mah pawl nih a kan hmuhsakmi cu zeitluk in dah ralhrang pawl an sungh cang i mipi nih zeitluk in dah teinak kan hmuh cang timi kha a langhtermi cu si ko. A bikin a biapi cemmi cu mipi nih kan dirkamhmi, mipi nih dohmi, mipi nih kan dirkamhmi PDF, CDF le mipi nih dohmi cu ralhrang an si timi kha fiang tein hmuh khawh a si. E, amah PDF pawl zong nan chim lengmang mi cu zeiruang dah ralhrang pawl nih an kan tei khawh lo ti si ahcun kannih anmah kha khansit an si tikah ralhrang kha thusit an si tikah nemi cuan cin hmuh an ngei lo i an rat fatin te ralhrang kha thi lengmang te si. Zeitluk vanlawng an hman zongah zeitluk in hriamnam ngan an hman zongah a sung lengmang ko. Nemi cuan ci hmuh hrimhrim kha an pai ti lo. Zeiruangah cun mipi hrimhrim khan nemi khan chim duh ti hna lo. Nemi cuan ci hmuh kha maw ralhrang lei ṭang in a cuka cun cuka cun kan lo tiah a chim duh ti hna lo cu. Mah ka zawn mipi kan biapit tuknak maw mipi nih huatmi si caah an chim duh hna lo i ral an va tuk zongah nemi cuan ci hmuh an ngeih lo ruangah an sung lengmang an thi lengmang ko. E tutan ah ral CDM tuahmi pension a la cangmi ralbawipa nih chimmi cu si ti si cun Me cu fact si. Atu ka chimmi cu fact lawng ten si tam deuh cu. A chimmi cu si ti cun ral tuk nak ding caah teinak ding caah a biapi bikmi khi cu zei si ti cun mipi kan si timi kha ralbawi pension la cangmi pa nih a chim. E mipi nih ṭanh lomi ralkap cu zeitik hmanh ah awnnak teinak kan hmu lai lo, a sung zungzal ko lai ti kha a chimmi cu a si. A biapi taktakmi cu mipi kan si timi kha khoika paoh ah ral hmunhma tuk paoh ah mipi nih dirkamh lomi ralkap cu an sung zungzal timi kha chimmi cu a si. Tutan zong ah Kawlram chungah Kala siseh, Tuluk miphun siseh, Lai siseh, Kachin siseh, kan dihlak in Kawl siseh, kan dihlak a ṭengmi kan si. Kan dihlak fonh in ralhrang tuk si. Hlan lio bantuk in CCC lio bantuk le hlan lio chan in a phu pakhat pahnih ral thawh si ti lo. Tutan cu People Revolution si. Mipi kan dihlak thawh, ngakchia zong thawh, tar zong thawh, kum 13 zong an thi, kum 12 zong an thi, kum li ngakchia zong an thi. Chim duhmi cu ngakchia bawkeuh te tiang in tar tarnu tarpa nu le pa ti zual lo in kan dihlak in kan doh mi chan a si, doh chan a si, revolution a si. Cu ruangah ralhrang pawl tam tuk an sunghnak cu a si. Mipi nih teinak tampi kan hmuhnak cu a si ti kha chim khawh a si. Amah lawng nih chimmi cu si mu. Teinak kan hmuh te lai nain a fiang komi cu a caan cu rau hrim lai timi cu fiangmi cu si. A caan cu rau bak hrim lai guys. Thaizing kip tu kan lak lai uknak pi mipi kut cung a phan cang lai timi kha chunmang kan manh tuk ding si lo. A caan cu rau lai, teinak cu kan hmu hrimhrim lai na a caan cu a caan cu a rau hrimhrim lai timi kha cu kan pom bak ve hau kan thluak nih mu kan thinlung zong na pom ve hau. Cu caan a rauh lai caah caan kan lak chungah mipi kan lungvai vuanh lo, mipi kan lung aa rual a hau e, mipi hmunkhat te kan ṭanṭi a hau timi zong kha a biapi cem a biapi taktakmi pakhat a si. E ka chim cang bantukin zeitluk in teinak kan hmuh cang ti si cun Hakha peng, Thantlang peng, Matupi peng lei hmanh ah tampi khuate lei kip cu kanmah te uknak hram kan thok cang i Federal Charter pi zong cu tu rauh hlan ah mipi sin ah fehternak an rak tuah lai. Okay. NUG nih strategy phunli an rak suaimi zong a tling cang kan rak ti kha. NUG lei rianṭuannak zong a tampi a tling cang. NUG vunci Ye Mun nih a rak chimmi bia kha si ti cun PDF thazaang zatawk kan ngei cang a za cang ti rak chim. Cun fund tangka kawlnak zong ah tampi kan hmuh cang i kan saihchiah pah cang ko ti zong a rak chim. Cun tlangcung hriamtlai phu pawl he alliance pawl he maw hmunkhat te rianṭuan rianṭuan ṭi kho dingin lungtlinnak zong kan ngei kho cang. Kap hnih karlak ah zuamnak zong i zumhnak zong kan ser khawh cang. Cun rianṭuan ṭi dingin le i pehtlaih thiam dingin aa bawm kho thiam dingin lungtlinnak zong kan ngei khawh cang tiah a rak chim. NUG U Ye Mun nih maw cuti a chimmi cu mipi nih teinak hram kan hmu lai lai. Mah strategy pali kan hmuh cun teinak kan hmu lai ti kha a chim. Cun PDF le CDF pawl ca zongah hriamnam a zatawk tein kan lak pah cuahmah cang. Challenging cu si, a har cu har rih lai. Natin hi hnu hmailei ah pehzulh in kan ṭhangcho lai timi zong kha a chimmi cu si. E atu ka chimmi pawl he zei ka ti lai, short to the point lawng ka chim, saupi ka chim si a ngaitu caah khan nan boring sual lai caah tawi te lawng khan ka chimnak cu si. E a donghnak bik ah NUG nih zeidah chim ti si cun a si khawh ahcun te mipi tampi nih a ti social media online te hna ah hin a ti san a tlaimi bia tu kan chim piak u. A rak chim mu NUG i vunci simi U Ye Mun nih chimmi bia si maw tu ka chimmi hi online te hna social media te hna san a tlai deuhmi bia tu hi kan chim piak u law mipi thathawnnak mipi lunglawmhnak deuh mipi lungṭhawnnak deuh ding biathlum al deuh hi kan chim piak u law mipi lung a rawhtertu mipi lung a khuaitertu mipi lungdonghtertu bia cu kan hrial piak deuh ko ti kha NUG zong nih forhfialnak an rak tuahmi cu si. Hey guys, yes, atu tan ah kan zoh tikah teinak muithlam cu kan phan cuahmah cang timi cu fiang. Atu ka chimmi vialte kha zeitluk in dah ralhrang a sungh cang i zeitluk in dah mipi nih kan tei cang hna timi cu atu ka chimmi vialte kha mithar na si cun a hramthok in rak ngai ṭhan te u law ka nolh ti lai lo i ka nolh cun ka nolh cun a dang pawl ca khan hna hnok tuk lai i yeah 2022 ahcun zeitluk in dah teinak kan hmuh lai timi kha cu a fiang ko i atu cun comment ka van rel ta lai. Comment relnak caan kha minute 3 ka van lak lai cun kan program kan ngol lai. Yes guys, atu ca cu ka tha chi hlah seh. 2022 cu teinak muithlam a cuang cuahmah cang. Kha bantuk pawl in ralhrang pawl nih tluk in dah sung tlaknak an ngei cang. An business cun an sung, anmah lei ah lungrual lonak a um. Cu lawng si loin an rianṭuannak ah tlamtling ti lo, cozah zong ṭha tein ran kho ti lo. Mipi lei nih zeitluk in dah kan tei cang ti cun kanmah le khua te, kanmah le state te tam deuh khua tam deuh cu kan i uk kho cang. E kan rianṭuan ning a ṭha chin lengmang. PDF CDF thazaang a ṭhawng chin lengmang. NUG nih hechet tiah vawleicung pehtlaihnak diplomatic rianṭuannak ah tlamtlinnak tampi hmu chin lengmang i ralhrang pawl cozah kha international community nih he chiat cohlang loin mawhchiatnak lawng te pekmi hna kha sungh zatlaknak ngan taktak an hmuhmi pawl mipi nih kan teinak lian ngan taktak kan hmuhmi pawl hmelchunh pawl cun si. E cucaah cun um, Yes, kan tei hrimhrim lai timi kha cu a fiang ko. Atu ka van chimmi pawl kha mu. Uh, ka tuan lio si. Alright. Hakha khua chung ralhrang duhnak sandah piahmi kha uh, maka kha cu an ralkap chung tong pal te si minung 40 50 man tling lo kha pawl kha cu zeihmanh rel ding si lo. Hakha khua chung i sandah piahmi kha cu mu. E cun Hakha i facang an phawtmi hna timi pawl kha zeidah a si ti si cun uh, a chunglei ummi khua theihmi khua hngalmi nih a ka chimh i Pu Van Ṭhio chan lio i NLD chan lio facang an rak khonmi pawl kha si. A si mah khakha tu i ralhrang pawl nih Hakha i facang an khonmi hna pawl kha an pekmi hna pawl kha mah ai Pu Van Ṭhio chan lio NLD nih rak khonmi facang kan pekmi hna si ti kha theih khawh a si. A chung theimi nih an ka chimh an ka chimh hna kha mu. Alright. Ti si ahcun me khunum ti le sen mah ve kha kan ngol lai i kan tei lai maw kan sung lai maw timi biaelnak kong vialte cu atu kha proof lawng te si. Atu ka chimmi vialte kha keimah ruahnak zong si lo. Cun mi nih an chimnak ka ruahnak lawng si loin a cang taktakmi facts pawl ka chimmi lawng te si. El awk a ṭha lomi si. Kan tei hrim lai cu fiang lai ve tein a fiangmi pakhat belte cu guys a caan a rau lai. A caan cu a rau hrimhrim lai. Cuti a caan rau lai kan ti tikah zei ka ti lai. Zei cen tiang a rau lai ti kha hohmanh nih kan chim kho rih lo. Raltuknak a caan a rau lai maw rau lai lo timi hi ramkhel thiamsang cheukhat pawl nih chimnak ahcun atu federal phunghrampi kan ti lai cu te mah hi ṭha tein a ser khawh dih an lim khawh dih si cun a kum hi fiang tein chim khawh a si lai ti zong kha an chimmi cu si. E cucaah cun dakaw atu i federal charter pi zong cu a tling cang i part 1 le part 2 zong cu fehternak an tuah cang i mah khakha a biapi taktakmi cu si. Mah khakha tlangcungmi vialte mipi Kawlram mipi cung mipi kan dihlak vialte kan duhmi federal charter pi kha si mu paringin pi kha si mu maka chungah a kaimi meeting cu student le an kai nu le ngakchia le an kai CDM le tawlreltu an kai tlangcung hriamtlai phu pawl an kai kha pawl vialte lungtlin in sermi fehtermi si tikah mah charter pi tungtlang pi kha a fek tein an fehter cang hnu si ahcun hi hnu hmai le a tangmi cu si cun federal phunghrampi an suai tikah mah kha mah pi kha a chain khan cang lai mah pi kha base a hrihhram in khan lai i base in khan federal phunghram pawl kha section 1 le section 2 le chapter 1 le chapter 2 te kha dusa tein an tial cang lai e khati in tial ah khan cun zei ka ti lai tlangcung mi pawl vialte kan duhnak vialte a huap khomi phunghrampi si tikah mah phunghrampi dir khawh zong kha biapi takmi cu si. Khat khat lei khat lei ṭhiamṭhiam nih mipi nih zeitluk na teinak kan hmuh cang. Right, ICJ ah tah zeidan lo ICJ cu tu tiang tawlrel cuahmah mi si. ICJ le ICC nak in a biapi deuhmi cu mipi kan si timi kha ka rak chim zungzal. ICJ le ICC ah tlamtlingnak fawi tein nan hmu lai lo timi kha cu ka rak chim zong a hlan a hlan lio ah khan topic dang te ka rak chim cangmi cu si. Cucaah ICJ le ICC kha cu i mat i ruahchan tuk hna hlah usih. A kum kum hra rau khomi si, a kum kum nga na rau khomi si. ICJ le ICC kha cu mu cu nak san in a biapi deuhmi ICC le ICJ nakin kan i bochan deuhmi cu kanmah mipi PDF kan cawlcanghnak pawl kha kan i bochan deuh dingmi cu si. E, kanmah lawng kanmah i bochan lo cun ahohmanh bochan awk um ti lo. Kumin kunai bian ka bia ka van donghter ka duhmi cu zei si ti si cun hlan lio ah khan cun Save Myanmar tiah sambawt tar in vawleicung ramkip ah bawmh kan rak hal nain a rak i ṭhu lo caah kanmah tein kan dir i kan tho i dothlennak kan tuah tak tikah ralhrang nih ukmi cozah pi thingkung nganpi cu kan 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 hau kan hau kan kan hau i a cheu kan tan khawh cang. A cheu kan tan khawh cang i thingkung nganpi cu na hau tikah khin a cheu na tan khawh cang hnu ahcun amah tein a cheu cu a tlu lai ti si. Zei ruangah cun weight kha a control khawh lo caah amah tein tlu te ko lai ti kha a chimmi cu si. Cucaah atutan dothlennak ah ralhrang pawl uknak hram cheupi cu nganpi cu a cheu kan tan khawh cang i anmah tein duhsah tein an tlu cuahmah cang lai timi kha a chimmi cu si. Cucaah cun mipi kan i bochan kanmah le kanmah kan i bochan a hau. ICJ, ICC timi pawl kha cu a ra dingmi hi hnu khi kum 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 ra zong kum nga zong rau khomi kum hra zong rau khomi pawl zei lai process an si. Cucaah cun mipi nih kan tei hrimhrim lai. Kan teinak ding a ruang pawl cu a cungah kan langhtermi pawl kha si. Tuzan kan chimmi cu mah vial kha si selaw thaizing tu update news kan tong ṭhan te hna lai. I love you guys so much. Mithar na si cun kan YouTube ah khan subscribe rak tuah lo tang te khin bell icon te kha darkhing te kha rak hmet chih law hi hnu hma lei live kan chim tik le video upload ka tuah tik kan hmuh zungzal lai. Zei ruangah ti cun Facebook ka video cu suimilam pahnih hnu ka ka delete lai i YouTube ah ka tar ṭhan lengmang mah ca khan si. And yes, nan dihlak kan chim ṭha mong ṭha bye bye. Thaizing tu kan tong ṭhan te hna lai. Take care.